Hala vo api he. Vo api he. Nang suni ko kedak bo kepatiji kipung veti. Non la Ronbir Hanse ke, Ronbir Hanse ke la. An ningjelo, ningjepiklo seta a contribution abang zero. Seta lang-ok, lang-ok ke lang arlo dojoi. Seta kepati ahut abang suri suri ati pati. Ne vo atum abang ke lapu helo, vo api atum abang ke, ne vo patipo, patipo pu abang hedi, pirthe monit aphan chethan lapi. Lasi ko kedak, ko kedak pulo mati. Seta ahok pen kethek atum ke hala lang-ok asonlo. Lang arlo si doji seta suri suri ati patiji. Lasi neli pudamji. Lasi alangli thang a contribution ave, lasi neli pudamthirji. Don't give a damn, man. Nangtum aphan he. Karbi Anglong media monit aphan ke inut aphan ta ne respect pe. Alanglitum along 1 inchi ta pudunde. Thang contribution ave laso monit. Lasi lason amonit aphan nelitum media ahin pen ke ekdom sudak pen pinremlo, lapen mo aphi lahai ningje tap tingje aphan nelitum warning pilo alangliphan. Lasi media fraternity aphan alangli map chohang nai, diya chohang vek nai alang. Diya chohang he pulo tangte nelitum kadokave media ilitum cherapsi alangliphan nelitum ingsai vekji labang ke.